Tere taas kõik varahommikused uudishimulikud. Kui need teletöötajad siin stuudios välja arvata, siis ilmselt kõik teie, kes te meid praegu vaatate, te istute mõne televiisori või arvutiekraani taga. Olete te kunagi mõelnud, kuidas saavad kõik need liikuvad pildid, loomad, inimesed, kauged paigad siia selle kasti sisse? Te ilmselt teate, et televisioon ja filmikunst on pungil täis kõikvõimalikke krutsked ja vigureid. Aga mis vigurid siin televiisori kasti sees käivad? Seda täna üheskoos uurida ja piiluda üritaksimegi. Kõik te, kes te arvate, et te siit liikuvat pilti näete, olete juba ühe korra haneks tõmmata saanud. Tegelikult ei ole televiisori pilt üleüldse mitte liikuv. Meile näidatakse lihtsalt seisvaid pilte, aga väga-väga kiiresti. Inimese silm ei suuda siis enam neil vahet teha ja tekib illusioon ühtlasest liikumisest. Teadlased arvavad, et mõned loomad, kes suudavad oma ajus pilte kiiremini töödelda, ei suudagi selle tõttu televiisorit päris meie moodi näha. Aga et seda asja natukene katsetada, selleks oleme me teinud ühe sellise väikese mudeli. Meil on siin pildid hobusest. Iga pilt on natukene erinev. Ühes asendis on hobuse jalad sirged, siis ta on juba kokku tõmmatud, jälle välja sirutatud, nagu hobun ikka jookseb. Ja nüüd me üritame neid pilte hästi kiiresti lasta. Ja kui me nüüd mitu korda proovime, siis võibki jääda tunne, et tegelikult see hobune jookseb. Kui me nüüd vaatame, siis need kõik on seisvad pildid. Hobune ei jookse. Aga kuidas ikkagi tehakse need pildid sinna ekraani peale? Ega see tegelikult pilt ei ole. Kui me oma nina siia vastu pistaksime, siis selline ekraan koosneb väikestest punktidest. Jällegi oleme saanud ühe korra natukene petta. Meie silmad ei suuda kaugelt neid punkte ära eristada ja nii näemegi ühtlast pilti. Aga kuidas saadakse värvid televiisorisse? Te olete kõik võib-olla kuulnud, et valgest valgusest saab teha vikerkaare värve. Aga kui me võtame õige vikerkaare värvid, meil on siin sinine, punane ja roheline, siis selgub, et nendest me saame kokku panna ka kõiki teisi värve, kaasa arvatud valget. Selleks on meil siin üks ekraan. Püüame valgust sinna peale lasta. Kõik need valguslaigud ühte kohta saada. Ja mis me näeme, on see, et meie valguslaik on peaaegu valge. No, me ei ole nii osavad võib-olla kui televiisori insenerid, seega peaaegu. Aga kui te nüüd televiisori poodi lähete, siis olete kindlasti tähele pannud, et mõned sealsed müüdavad televiisorid on sellised paksud ja pontsakad. Teised jälle hoopis õhukesed. Kas nendel ka mingisugune erinevus võib olla? Selgub, et on. Sellised televiisorid koostatakse pilti elektronkahuri abil. Tegelikult ei ole see üldse mitte nagu kahur, vaid pigem kuulipilduja, mis igat ekraanipunkti sekundis väga palju kordi tulistab. Mida rohkem ta tulistab, seda heledam on punkt. Nii palju kordi sekundis üle ekraani joostes on võimalik see pilt moodustada. Sellest õhukesed televiisorid koosnevad erilistest LCD akendest. Siin taga on üks õhuke valgusallikas, üks lamp ja kui need aknaid kinni panna ja lahti keerata, kinni panna ja lahti keerata, saame erinevaid värvitäppe kas sisse lülitada, välja lülitada, saame moodustada erinevaid mustreid, mida me näemegi
piltidena. Ja seda saab teha elektrisignaalide abil ja väga-väga kiiresti. Aga osad ekraanid, mida te võib-olla näinud olete, on eriti suured ja õhukesed. Neid nimetatakse nõnda öelda plasmateleriteks. Selliste televiisorite sees on natukene sedamoodi, nagu on osad päevavalguslambid. Tal on luminofooria ja elektrilahendus. Ja selliste televiisorite arendamisega tegeletakse isegi meil siinsamas Eestis. Tartus, natukene minu selja taga olevas Füüsikainstituudis, koostöös Korea firmas ka Samsung. Ja et meil jääb loota, et tulevikus on need veel paremad televiisorid. Aga siinkohal vist on juba natukene aru saadud, kuidas telekas käib ning me võime edasi minna juba järgmiste saadetega ning teiega, kallid telesõbrad, kohtume juba järgmine.